Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no peb tuaj kheej kham kab tob ncaws noj ib tug tshis na. Ib team tus npawg xya tom no yog team no tuaj roob nyuj tuaj na. Ho ob team sab tom no, tus npawg ua no, hlob Kwm tig koj tus npawg los sob. Tus npawg 36 no ob team tom no tuaj xeev khuam tuaj lawm, ho ob team tom no tuaj roob nyuj tuaj lawm. Roob nyuj ua kiag los lawm. Rau kiag. Xeev khuam ua tsis noj lawm. Xeev khuam cawv roob nyuj na, roob nyuj tab tom xwb kiag tuaj lawm. Tam sim no ob yawg, tam sim no ua roob nyuj yog li cas os? Plaub lawm. Tam sim no hlob Kwm ua kiag, rau kiag sob. Ua nws xa nws, ua yog haib li haib, ua rau nws xeev khuam tes taw plam tag nrho. Haib tas tas li cov kwv tij sawv daws na, leej twg khoom tuaj peb yuav noj tshis tam sim no cov yeej no. Yog 15 los. Tas yog ob xees heeb ces los. Cov no xav cawv nrog kuv cas ne, kuv tseem laij xuav na. Yeej kiag, roob nyuj yeej kiag xeev khuam ob nav xob na, cov kwv tij.